Tui añár fua no, tui cúoror fua. Bafe engori ker baiste baiste dehón na. Ek gam bair de, hé? Tui añár fua tui aiyóre ekka ker basi no ror? Muthó no faijjum basi. Háille go basiba de. Ketteri na, no basi. Tóile no basibe hotte na tóile? No baijjum de. Ye ki goribi de? Añí fúnni di. Tui bole Sadikkar maiyafua, Sadiya nilo lain maros. Tui zodi añár átor hamman zodi loti, tóile Sadiya nilo tore biya gorai ditam, sailam ari. Cúndor gorí bas, ker ekkán zon no táke fán, ker tákile moto Sadiya ni delete gorí diyo. Tui yián sinta gora no foribo, añí cúndor gorí baijjum. Khatam. Ish re, añár goríllan fanit tori giyói. Ehón añí gas kengori háittam. Mor hái, hái re. Añár goríl yián no faile, añár fua fua fali no faijjum de, mor hái, hái re. Ehón añár kudal kengori tuaiyum de, mor hái, hái. Ei bocco, tottún keén óiye de? Tui hañdor ká? Añí indi gas saçir, foreddi añár átottún fori kurallan eçe fanir bútore goillói. Ei bocco, añí tor kural faiyí. Torgán kiyór kural asíl de? Connor kural na hono? Añí boiyót foijjí de, sótti hotá hoilé connor ebar rufar kural duniyait di félai. Na, añár gán connor kural no accíl. Toi tor kural zodi connor no óile, tor kural ki rufar asíl náki? Na, añár gán rufar no accíl. Añár gán óilde ekkán foñsa gasór kural. Ei bocco, saá tor kural na gán? Ó, egán eri añár kural. Zolfori añáre cúdu añár gasór kural yián diyé de na. Ó, Zolfori. Ei, abar ki óiye de, dhakor ká? Tui to añáre añár gasór kural yián diyís de na. Connor yián de rufar yián hó. Kiyá? Tor gán to gasór kural, connor kural de rufar kural kiyólla ditam añí tore? Tui class 2-r boiyót mazé no fúno, Zolforire sótti hotá hoilé fore connor kural de rufar kural duniyait di félai. Tui añáre connor de rufar kural ín de na, sótti hotá hoiyí de na. Tá beça, tor gán tui hoór dari uça, hé? Añí class 2-r hóbor í nai zani na, añí fonná uddú no fori. Yián to Allah fura no zargói. Añáre connor gán diba, rufar gán diba. Etolla to hoó de, dui thinga januaroré ufogar gorón nai. Torar nan monuccoré ufogar goillé bañc de foreddi. Buijjós na? Ala zol foijjé. Añí sótti hotá hoiyí de, añár connor de rufar kural des na. Class 2 mazé foijjí de, ita uggúa goribor fua. Sótti hotá hoiyí de, tálla connor de rufar kural diyé. Etolla to maincé hoó, e zobanar mazé sótti hotár honó dam nai. Yá connor de rufar kural lain ita hái diyé. Ita hái diyé, ita dui gun mar dibo, mar ladde attún. Are Mintu kaku, ekkán gori bukur ese tola kada dibe to. Patta me hobe. Hei! Den, den, ki nongra. Hei ja, hei ja. Kaku, tui dor manúic ki buli ar sinta diye, há? Somosya nai. Somoi kintu ekdin aibo. Bazi re bazi. Ei Id aiccíl, tui musafa goitte goitte, kulakuli goitte goitte, cine tina zam ói giyé bái. Buijjó na? Mare, kaka Mintu kalla. Assalamu alaikum. Id mubarek. Ó bazi re bazi, ekká no zalati. Ei Id aiccíl de loti musafa goitte goitte ar kulakuli goitte goitte ar cine tina zam.